Da ni mewn lle hynod y gyffroes ar y funud yma yn Ysgol Dyffryn Conwy. Mae cwricwlwm i Gymru bellach ar waith, ond y fwy na dim cwricwlwm Ysgol Dyffryn Conwy, herwydd mae'r cwricwlwm yn unigryw i be da ni yn gyflwyno i'n bobl ifanc ni yma yn Dyffryn Conwy. Mae ffeithiolrwydd dysgu wedi bod wrth wraidd be da ni'n neud yn barod, ond da ni'n esblygu ac yn datblygu hynna wrth symud ymlaen. Yn bwriad ni wrth symud ymlaen i mis Medi 2024 ydy cyflwyno gwers benodol, gwers effeithiolrwydd dysgu. Ac mi fydd bob dysgwr ym mlwyddyn 7 yn cael cyfle i fod yn rhan o wers wythnosol lle fydden nhw yn datblygu sgiliau i fod yn ddysgwyr effeithiol. Mae effeithiolrwydd dysgu mynd i fod wrth wraidd be da ni'n neud yma, nid yn unig ar gyfer rwan, ond ar gyfer y dyfodol. Da ni eisiau paratau bobl ifanc Dyffryn Conwy i fod yn ddysgwyr gydol oes, a mae sicrhau i bod nhw'n dysgu'n effeithiol yn mynd i fod wrth wraidd y broses yna. Mae dysgu proffesiynol effeithiol wrth wraidd be da ni'n neud yma yn Ysgol Dyffryn Conwy. Ac fel ysgol, da ni bod yn cynllunio mwyn sicrhau bod y cynnig dysgu proffesiynol yna yr un gorau posib i'n ymarferwyr ni. Da ni'n barod efo criw bychan o staff wedi cael sesiwn ar-lein, sesiwn hyfforddiant gyda Dr James Mannion, a mi o wedi cyflwyno strategaethau, chydig o ymchwil a data ein staff ni, a maen nhw wedyn wedi cael cyfle, wedi cael eu rhyddhau i gael amser i gynllunio mwyn paratoi cwricwlwm, strategaethau dysgu effeithiol mwyn cyflwyno'r sesiwn yma efo blwyddyn 7. Nathon ni ddechrau ar yn taith o gynllunio'r cwricwlwm 4 blynedd yn ôl a sylweddoli yn eitha sydyn bod angen newid o gwricwlwm oedd yn canolbwyntio ar gynnwys i gwricwlwm oedd wirioneddol yn rhoi y dysgwr yn gyntaf, taith y dysgwr yn gyntaf, a bod o'n gwricwlwm a phwrpas go iawn iddo, a bod y disgyblion yn mynd i fod yn dysgu mewn ffordd wahanol. A mi ddoth hynny â ni at waith Jay McTighe ac Understanding by Design, ac sylweddoli reit sydyn bod y math yma o gynllunio am yn ôl gan edrych ar y pwrpas a'r ddealltwriaeth yn gyntaf yn hytrach na'r cynnwys y gwersi'n gyntaf yn gwricwlwm oedd yn apelio at hynny mwyn gwireddu cwricwlwm i Gymru yma yn Ysgol Dyffryn Conwy. Felly wrth gynllunio, yn amlwg roeddwn ni roed y 4 diben yn ganolog, yn trafod y meysydd dysgu a phrofiad, yn sicrhau bod y cynlluniau yn ei lle, bod y sgiliau trawsgwricwlaidd yn ganolog i hynny hefyd, a bod y 4 sgil cyfannol hefyd eleni yn cael sylw. Ac o wneud y gwaith hwnnw, wnaethon ni sylweddoli drwy siarad â disgyblion a athrawon, bod angen mwy o bwyslais ar yr effeithiolrwydd dysgu, a bod angen lle pwrpasol i hwnnw yn y cwricwlwm. A felly dyma ni'n dod rwan i roed y gwersi penodol hynny ar y cwricwlwm a roed yr heiddiant mae'r effeithiolrwydd personol hwnnw angen yn y cwricwlwm. Achos wrth gwrs, heb yr effeithiolrwydd personol, heb y gallu i wybod sut i ddysgu, fydd y disgyblion ddim yn gallu cael y mynediad dyn ni eisiau nhw gael i weddill y cwricwlwm. Felly yn mis Medi mae gennym ni noson rieni, noson anwytho i roi gwybodaeth i rieni, ac yn y noson honno byddwn ni'n cymryd mantais o'r cyfle i roi gwybod i rieni o bwysigrwydd yr sgil pwysig yma a sut mae'r disgyblion yn datblygu i hyder, yn gallu gwerthuso sut fath o ddysgwr ydyn nhw, a sicrhau bod rhieni a ninnau yn gytun ynglyn â pwysigrwydd effeithiolrwydd dysgu i'r disgyblion gael mynediad i weddill y cwricwlwm. I'm Eve Jones. I teach at Ysgol Dyffryn Conwy and I'll be teaching the learner effectiveness lessons this coming year. I originally trained as a primary school teacher in university, but during this last year I've been here on the Pontio scheme. So through my experience, I'm able to support teachers and pupils with the transition from primary to secondary school under the Curriculum for Wales. So we're hoping to improve their confidence, their health and well-being, and getting them to understand how they can apply the skills and knowledge to other areas of learning. Pupil voice is really important, asking how they're enjoying the lessons, what they're getting from these lessons, see the different work that they've done. I think we'll have a review every term, and from pupil feedback we can see
what we can improve. So the main aim of these learner effectiveness lessons are helping the pupils to understand how they learn. Then we can evaluate the impact of this by discussions with other heads of AOLEs to see how they are going to implement these skills into their lessons. We're obviously in the early stages with planning these things ready for September. Things we've already discussed are growth mindset, pupil well-being, and then developing transferable skills that they can use again across all areas of learning. The main aim of the lessons will be to improve learners' confidence. I think that's definitely the biggest priority, really. Obviously working closely with the staff members. They'll have one lesson a week, and then we have discussed the idea of bringing things into tutorial time, so in the mornings with the pastoral teachers. As well as that, we are looking to link it into the health and wellbeing lessons and then link it into the DCF lessons as well. So the idea is that the learners will create a profile. The idea behind the learner portfolio is for the learners to have a place where they can highlight their learning journey and get a better understanding of their strengths, their areas to develop, and then they can then use that across all areas of learning. What we're aiming to do is have the learner effectiveness lessons, the health and wellbeing lessons and the digital lessons collaboratively working together, where they will do different subject or different topics in each lesson, and then they can bring it together in the learner portfolio. The learner portfolio will be an opportunity for the learners to celebrate all their success. It will hopefully be something that they will keep with them right the way through their learning journey. As well as the portfolio, we will look at information from past tests and from Shern as well, which will help us identify the strengths of the learner effectiveness programme and health and wellbeing in general. Yn bwriad hir dymor ni dros y flwyddyn academaidd nesaf ydy cyflwyno hyfforddiant pellach i weddill y staff, ond bod y tîm craidd yma yn cefnogi hynny ac yn gallu arwain y dysgu proffesiynol i'n staff ni. A gyda'r bwriad wedyn o gyflwyno gwersi effeithiolwyr dysgu i flynyddoedd academaidd eraill wrth symud ymlaen yn y dyfodol.